ассалаумағалейкум. Айына бір рет болса да Samsung телефоныңызды тазартып тұрыңыздар. Ол үшін настройкаға кіресіздер. Настройкаға кіргеннен кейін обслуживание устройств деген бар. Одан кейін безопасность деген бар. Мен советті оқып қалғам ғой, кішкене ұзақ күтіп қалсаңыз. Өте керемет совет екен негізінде. Безопасность деген бар. Сканировать телефон дегенді басасыздар. Міне Samsung компаниясымен MC Afi бір-бірімен сотрудничать етіп жатыр. Сондықтан сканировать деп жазамыз. Көрейік менде телефонды вирустан қалай, менде вирус бар ма екен. Күтеміз. Ух ты, ну нормально екен жалпы. Мен оны бірден тексерем ба десем. А, жоқ, е, бірден екен. Күтейік. Так, тексерді, последний сканирование. Қарап қойыңыздар мына. Ай, последний сканирование. Ух, тексердік. Одан кейін. Иә, обновить дегенді. Иә, обновить дегенді басып қойыңыздар, соңғы осылай шығу керек қой. Обновление күтейік, болды. Обновление завершено, осылай тексеріп қойыңыздар соңғы.